I want them to be sparkling clean. Like, you need to wash them. They're very special to me. Okay? Here you go. Baby, what is this? Baby. Baby, baby. Ah, bros, bros. Ah. Na so. Ah boy, real man. Eh? Wetin dey sup? This why you dey hail me so. How far dey safe, eh? Nothing, no. Nothing. See, bros, make I tell you the truth. I no go lie give you. See, you are the only CSO for this country wey go do it. In fact, for Africa, for Africa, in fact, you too get do it. You too like enjoyment. You dey hear am? Eh? You dey hear am? You hear wetin boy dey talk so? Ah boy, real man, you dey yarn well. Na the true talk be that one. See, make I code you, make you hear. If you enjoy, you go die. You no enjoy, you go die. Make I kukuma enjoy na, make I choose the good part na. How you dey feel am? Yeah, you hear wetin real man dey talk so? How you see am? Na so. See, this one wey you talk now, you just sweet me. I dey tell you, see, make I tell you the truth. In fact, anybody wey do anyhow, wey say e no like the way you dey enjoy, na so I go give am. In fact, I give you two like this. Ta, ta, ta. Carry go. Carry go. Abeg, I collect am, I collect am, I collect am, I collect am, I collect am. Baby, real man don approve am, so make we go do wetin good. Abeg. Carry go. Abeg, abeg. Wale. See, Lord. This one, eh? Hey, na killing me die. CSO Boma, wisest security man. Baby. How are you? I'm fine. Where are you going? Oh, I was actually coming to you. Hope all is well. Yeah, all is well. Yeah. Take this. Baby, what is all this for? These are your clothes. Thank you for that nice question. I want you to actually wash all those clothes for me. I want them to be sparkling clean, like sparkling clean. You know I love you now, my love. Sorry, mostly this. This on this pants. I want them to be sparkling clean. Like, you need to wash them. They're very special to me. Okay? Like, they need to be very clean. When I mean clean, I mean sparkling clean. Here you go. Baby, what is this? This is called a digital pants, and here is called a digital pad. You can use and reuse. Okay? This pants, you can see, is very costly. You can't find this anywhere in Nigeria. My uncle in America actually got this for me as a gift. So you can see that it's very costly, very unique, and very thick. So you need to be careful, please. You need to, because I'll be needing this, so you need to be very careful, okay? So, yeah. Please, the white should be very sparkling clean, like, to be tush, very clean. So, I'll be heading out, my love. When I come back, I know all those. Hey! Enjoyment na your mate. Eh? You dey see am? I mean, make I tell you, who say make I no enjoy? Holy Ghost fire! Who does that? Baby, come on, shake it for me. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. My God! Baby, let's go. We'll go do. We Baby. Angie, where you dey go? I dey go house. Ah, why now? Abeg, make I fix the generator. I mo go inside, go do wiggly wagara. Abeg, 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 abeg. I no come here to come suffer. I dey go house, we go see some other time. Take me time na, abeg na. No, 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 I no fit. We go see some other time. You dey go? Babe, how far? Hello, babe. Hey, where you dey? I dey close to your house. Are you at home? I dey. Abeg, just dey come now. Okay, yes, I'm coming. If you come now. No problem. I'm coming now, right away. Who's say I no go enjoy. Holy Ghost fire! Enjoyment na your mate. Woo! Hey. CSO Boma, wise and security man. Hey. Baby. I miss you. I miss you. Oh, thank you. Hey, who say im papa no go sleep? Himself no go sleep. Who does that? Eh? And the fear face. Ah, baby, wetin dey happen? Ah, shake her, shake her for me, shake her for me, shake her for me. Go, go, go. Wait, let's go, let's go, let's go, let's Sorry, sorry. Move now. Go, go, go. Please, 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 please. You call me by this time now. Ah, CSO Poma. Hello? Officer. Yes, CSO Poma. See, I want make you come my area. You dey hear me so? I won't say nothing dey happen there o. No, nothing dey happen, but e get one of my neighbor wey be say dey trouble me. Ah, trouble you? So I want make you come the area, come dey monitor am. Wan tell me. No get wahala na. You na my oga na. Chop for you, sir. Ah! Abeg, no waste time. Dey come now. Right now, right now. I dey waste time. So na you dey oga my, na you dey Many days for the thief, one day for the owner. Ah, you dey see am? Who say him papa no go sleep? Himself no go sleep. You dey hear me so? Eh? So na you dey do all this nonsense for this my area for me dey suffer. Eh? Dey miss everything wey I wan enjoy. No be so? Officer! See as you short so, e go small more. Take am, take am. Oya! Come. Today you go hear am. As you small so you no wan hear word, abi? Abi? You dey disturb your mama, dey disturb my oga. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update. It's your boy Black Money. It's all about CSO Poma. Keep watching CSO Poma series. You know wetin to do now. Please Don't forget to like, subscribe, share, comment, and don't forget to click the notification button. We go update you back to back. Take care. We love you. Mwah! Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update. Subscribe to channel and press the bell icon for the latest update.